batongire bangi ni bawete bakawatanira na kureta rwaria Kenya nikenda kuthiria mathina. Jeff Gituma katwambiririe na riboti. Nawe mutongeria wa mugongo President William Ruto ntuko ya narua nekirite kirore mbiru na yegwitikiria rwangi rwa ithurano na mianka ruthure rwa bara bakarungamira ithurano aja Kenya ni are nyuma yau bathithitie muchemanio atongeria ba Kenya Kwanza na kinya bazimio ra umoja aria kuringana na atongeria baba bakuga nthiguru iji ikathirwo mathina jaraje kuja maandamano ni kwaraniria. We have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. This forum will begin on Monday next week and end on Saturday next week. It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country. In the interest of making sure that we live within our means, all participants will bear their cost of attendance. This is the result of the consultations we've gone through this morning, and we look forward to beginning the forum on Monday next week. Nkuruki ni bateririte bimo bya ikundi bikwirigirwa kirirwaria ruru nikenda rugeta na mbere. We want representatives from political parties, religious groups, from the civil society, from working community, from the employers and professionals and intellectuals of our country, the youth particularly, because as I mentioned earlier on, youth actually the majority in our society today, and we want them to be properly heard. Akirikiria Raila Odinga na atariritie bimwe bibira bakwenda kwariria ya mbere ni utumiri buthuku bwa into bya muingi kwaga kwa ngugi kwa muingi jwa nthiguru ya Kenya ndoa cia kimiriga na kinya marandu ja nthiguru iji. And then the several issues, some of them which have been mentioned already, the issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity, debt in our country and debt servicing, and generally management of the economy are issues that we need to talk about. Kiripotera Miru TV mbita Jeff Wagitumam. Tutana mbere mwalimu mnene wa skuru ya Miru Mental Challenge kaga na kuromba atongere kusumeria kutetheria skuru no ntoni bakulukira mathina kathomba kire kutungatira na barabara na mawathe. Mwandiki wetu Anteto Gaki wa Mutegi niwe na ripoti. Leonard Kiorori mwarimu munene wa cukuru ya Meru Mental Challenge tikana cukuru ero thomithagia na bara batokiritwo kimathugania ndariritie thina nkabira cukuru ino gukurukira kiromba ntu bawendi bwega na atongoria ba kaunti ya Meru kubaraithiria kenda mathomo ma cukuru ino. Inaitwa Meru School for the Mental School. Iko na watoto 130. Wote wanalala shuleni, hakuna ambaye anaenda nyumbani. Tunakuwa na mashinda baribari. Kwa mfano wasasi wengi sana kulipa karo ya shule inawashinda sana. Vile tunafanya, tunaomba usaidizi kutoka kwa makanisa ama kwa well-wishers. Sana tumesaidiwa na kanisa ya Methodist, ndio wanatusaidia sana, tunawashukuru sana. Tungetaka watu wengine hata wao waingie wasaidie ili watoto wasikie wako huru na wanafurahia kuwa shuleni. Lazima hawa watoto wawe na mfanyikazi
ama kiatika mchana na usiku. Lazima amuamshe asubuhi, aende ampeleke achukue breakfast, aende naye saa 4 wakunywe chai ya saa 4, ampeleke lunch na ampeleke supper. Kwa hiyo kunakuwa na shinda kubwa. Bila hao wafanyikazi, walimu peke yao hawezi kukaa na hao watoto. Lazima kuwe na support staff wa kusaidia walimu. Kumpeleka hospitali ni kazi ya house mother. Ikiwa mtoto amekuwa admitted in the hospital, hiyo ni kazi ya house mother kukaa na yeye hospitali. Ni kazi ya house mother kupatia mtoto chakula. Wakiachwa peke yao hawataweza kukula chakula. Mwalimu ndiye ataonyesha mtoto jinsi ya kuoga, jinsi ya kwenda choo, atasaidia watoto girls sana wakati wako na wanahitaji sanitary towels. Hiyo ni kazi ya walimu wanaonyesha. Kwa hapa Meru Mentally, kila darasa liko na watoto 14. Ikiwa mwalimu mmoja kwa darasa, inakuwa ngumu sana kuwachunga, kuwapatia kazi, sababu kuna wengine huwa autistic. Kwa hivyo akionyesha huyu kazi, huyu mwingine amemaliza yake, ameanza kupiga kelele, ametoka nje. Kwa hivyo walimu wakiwa wengi wanasaidiana sana. Amwe na bobo biche mubunge wa Bore mugambire ndikiri neriongete cukuru eno baretete chekiana baire barabomete ntere chia Bore kiri family takweyomba nyuma yabo kukaramiche mieri kathomba batakuthi cukuru. Kwa wale wazazi ambao hawana uwezo wa kulipa karo, tuko na watoto wawili ambao wamesaidiwa sana. Mtu mmoja anaitwa Lidikire, na tungetaka hata yeye anje hapa shule aone vile tunasoma, ili aendelee kusaidia wengine. Zote tuwe pamoja, tunasoma pamoja, kila mzazi anafurahia kusaidiwa kulipa karo. Lidikire, asante sana, Mungu akubariki juu ya yale unatufanyia. Watoto wamesaidiwa na MP wa Bore Lidikire. Wazazi wao walikuwa wameshindwa kulipa karo kabisa. Kwa hiyo wakati tulifungua shule hawakurudi shule. Bahati nzuri huyu MP wa Bore Lidikire akanjua shinda ya hao watoto na walipia. Twejete kaga na tutumi mjumbe wetu Ndikiri Mbasaleje ntumiri ya ana baba toraganja na Ndikiri na tunekerete cheki embeti njaga ya nabaire Mugambi na Purity Nkirote itogochokira ofisi nkatho mono nuntu bako turingira na banje kibachoka skulu ntu ana bibure jinyisho barai na isho ya ukaranja kwa ibo yakasana ntu kwa mwezi wale Ndikiri nuntu basekira lejerenio gutetheria mwana moja Purity Nkirote na Mugambi ituso musokeria nkazo sana Murungu amuongere no kagitaniga kumwarimu munene wa cukuru no rutete mbito kiri acheri barabe na anata baba kubairaga cukuru kaingo bathomata na barabange. Kuna familia iko na mtoto ako na disability yoyote, epu wasasi wampeleke shule asome kama yule mwingine. Mtoto asikae nyumbani, epu apelekwe shule ili asome kama wale wengine. Kila mtoto ako na haki ya kusoma. Ngao wakikaa nyumbani watatumiwa vibaya na vijana huko nyumbani. Kwa hiyo wakiwa shuleni yambeti si wakiwa shule. Umakaga nkiripotera Meru TV nyokambita Gaki Mutegi. Kubwa sana Gaki Mutegi. Na tita na mbele na tita wasieto munini wa gavana kaunti ya Tharaka Nithi Nyaga Mwisraeli na menerete baraba kuwa gavana Muthomi Njuki utingo ya rutete na kubauria betere myake thatu iretiere ethire Njuki umetene kenda batonya na kuthithia baraba kuona Njuki na remetwe murimi wa mbogo na wikira kirore. Munini wa gavana Nyaga Mwisraeli hamwe na waziri wa wathani bwa thirikari cia matura ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Muthini Karangi ibameneretie baraba kuga gavana Muthomi Njuki gutire wira kuruta araba ugite kabari na rurigitho nontu Njuki ari na aruti wira bataringaga gituma. Msisikie propaganda huko, kuna propaganda mingi sana ya kuharibu gavana. Ari gavana tiwira kuruta angabi ka gavana awatire timu ya kutawira kitongorete deputy gavana wetu Raudia kuna kelele sasa nifanya kazi kama tumenyamaza. Serikali yetu na gavana Njuki tumesimama imara. Mawimbi itakuja lakini there is God in heaven. Watu watatutandika
na ngwero rogaro mono na ningwete kiranje gasa botina chachero das okono te kwa ruaji yaku we mweya bakinenganira mubwanano na ministry ya ugima bwa mwiri arakwira shindite biegwa bithato ta ministry ira mbega ndeni ya Kenya na kuga baraba takuganirwa injuki betere mianka ithatu ithire keingo bathungira thirikari ni na kuthiria thina inu bakuga njuki kare meto ichio Tharaka Nithi County inakuanga in health department number 1. Na siku nyingine hapa last week tulienda hapa Nyeri. Niliingia na vikombe 3 katika taifa mzima. Kwa sababu ya kazi ambayo inatekelezwa katika eneo letu la ugatuzi tukiongozwa na His Excellency Gavana Murkomen Njoki. Tumebakisha 3 years na 1 month. Tupigane miaka 3 na mwezi umwe contract ya Murkomen Njoki ithire. Wokora kwi miujiza we ne ya kurutha etera miaka 3 ithire. Oyo the magic vamos guardar kurutha Murkomen Njoki uma no thina kwa ciethera thiguru ino responsibility yetu kuthiria thina ikura tukumba tucithirie yakinya batu tucitigira batu kuongea nyokie endelea kunyithia thina uketha thina ithirahuthacia thirinya America na China kagita ni wagakuba kiruta mbeto kiria na siasa kunenkera njuki kanyaga kuruta wira nyoro kura and then kuomba kura lakini wacheni matusi. We have only one father in the Tharaka Nithi County anaitwa Murkomen Njoki. Tuko na confidence na yeye, that is why tuchaguliwa the second term. Mpatie necessary support na sisi kama wafanyikazi wake tumfanyia necessary support. We are in the world of opposition. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi kaje nimwambia gavana wangu, gavana songa na mbele twake na Tharaka Nithi. Tusisikize yale yananeno. Tufunge masikio yetu, tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ndio muone wero ndio tukora wega. Bena ambuli batwite tambuli ya rwanyu. No kulinga akere? Kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe Mbita murimi wa mbogo Ivo ya murimi na kariga kauni Tharaka North baditite mbitwa kiratongoria baraba duri kubatetheria kuona ga kauni sublocation kulingana na kariba barua kaita kara locations na sublocations ya yanasoni beri bakanenkerwa endunyumena tiyo bonere kolokiba menerete baraba yanasia locations ino ntubwa mpukumo ila siatumire basunwa sibo na sabchi mali kwetu antito dagara weguna nawe inasio Baba ana kariba kakaoni kuma wandia gatonga Tharaka North sub-county agaba kithata gitumi kinene kiri kuthama kwa visible sabuchibo na chibo kakaoni arakuringana na bokere sublocation na location chamber cha bayana wa kaoni rarimo yacho ya kurigeria gwatwike kiumira mona kwithuri berite bakanengera batame ona Antoni kabatunjira mobisi impika gwankinyere kamono kagita kara nkuthi guchwa obichi wontukura kuraya yairirwo ya thamu aga kaoni ukuona turungi ao kuona turungi no kwari na obichi ya chief na obichi ya chibo eni chia thamirwe chia thire bwa nkurunga ora karibu na Tharaka tendi twakenete muno no ntubo obichi ya kindiki gutugania twegwa sublocation ire gwitoga kauni sublocation lakini tukithikeria ire tukiombe sublocation turioria atiri Madam Sabusibo ora gwetu tumwendete muno actually tumurespectite muno araba athire bakara nthiguru na chibo gwake bona ibati kuomba kuomba sublocation iko gakaoni niogo gikingi na nio gikanga gia kanjoro sublocation na nio location gikingi arago kuonekana muntu na koja gwara po mugambi igo kwero igo ngo watoma kugania njakiranga utikaya kaoni arago atome ona ntubere badatu bagakona mwere ganwa mugambo bokathibo akaranthegoro bokarotho biji bokagania bokaira kanjoro sublocation iko yo po mugambi igo wathiuruka guku ukigitanagia mantu locations na sublocations nata wakarira nthegoro na ntu bakai bakiombeara watweka
gakauni nä gategwa nä tå itwegirwe yatangachwa karukire yatwathikirite matangazo lakini bandaye itangacitwo yategwa tå gikiumbe ndigwa no kwenda iteke o yumbe itonama na no ari wakwa muthie tika ngwane na nguto miokaya nkaegwa ndi muntu wa mbere gucocia utikone kura gakauni mugambi uyu ro watobeteria ari aguturuthira akube natokia gwako atokia mukagwa itha ndaithukirwo aramuthio gwakwa utieka mbere akube ndugia rero ngethi gukinya ndaguka njoro aku na kiumbe yoko ngwira ndikuru irekire ikayoka matoko endo kagwa irande akube agaga kaoni gwakwa tikambugia rero ngakambe ngathingategwa akari baba bakari bogete amana kwethora mbinge ja jukuru wamana itobia kuringira kura bire gwatikana gakauni ibakuria note aboreko bwatomere baratunya sub location gakauni bwa mbere yena chukuru inene chukurinya gakauni primary school yena de secondary yena karankuru primary na ntongoro nkorigara ara gakauni sub location ekorera tokane gatweke kiumbe gakauni yena chukuru taimu bwa mbere kinya polling station ni thato inene inya gakauni yonka inya ne gucira nyamura inu cionthe inu ciereto ekwira nio kiumbe gakauni karaga nkuru manyanga na ntongoro mbito yao kiri ntongoria rego mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya wamwe na mujumbe mwakuru kaunti ya Tharaka Nithi Madam Susan Ngoge Mwindu igutigira bakuthingatia ndeto ino gutigiri bakugwata gioto iromba reto ndirato kuromba itonenkerwa sub location yetu ere wetwa gakauni itokoromba mheshimiwa wetu Njinji Mugitonga Murugara in fact ore agure tokoromba na njira giteyo bwana Monfire wathinga tera manto mama Susan Ngoge Mwindu itokoromba na njira giteyo ore agure omenye kore manto matakwendeya bwega kanjoro no tothinga tera omenye kore anto batano bathire bakarante goro barutaria toraga kauni cia location barekera kiumbe makoro kweneria koria ndakoro pero turenda gakauni cia location miari yetu ni kogwa burare gikingo ya iriro na ramo kothima gotweka gakauni ne gwetwa kiumbe wana totie ukube na kiumbe ino tongore bore bunthe manda muno are ndo kiumbe chabuchibo no kiumbe na mobichi mo mangi memare machibo na machabuchibo mbuga kilomita mono nusu kwanja imakwani iretie kwa gwende gakauni to atigura ta ana bankia ana batenya mwene kakwendera twakarata tio antu ba gakauni twakara twakomerua tanduga rego tonwa gatigwa bande matenturepe ene tio turera tucokerua kambe yetuku kiripotera Meru TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Tharaka Rietwo Kambita Ndagara waigona na tuza na mbere tije bikibiki kumakanwa ibamenerete wamba kwa bikibiki braba weti gwingete mno rera bapa bikibiki sio akwena Huduma Center ya Chuka bakere na Meru TV bweti basiumietie kodiatera okilokera CCTV se Huduma endo kutombe ketano ntoberero CCTV yuite kuruta ngwe mandikweto andeta umurimi wamba wono ina riboti athithia babonda bonda cia kanwa Chuka batongorere twimukariri gite wago John Mutwiri bebumirĩtie na kuga wamba bwa bikibiki rira bapaki karibu na Huduma Center kingo kugwata utungata ndene Huduma kana koti ibwingite muno ara muthenya wa igoro Emilio Murithi araijuro bikibiki yake akomitigagu kingo kuthikoti wenyo mundi aturia ni murakaro na muthi na muriko ni kwithirwa tuyo Huduma Center ndakaci yakwa ikonyamerekera bone kibibi kwiwa Huduma Center kwina polisi kwina nginya CCTV wetha tukuna kibia irwe igoro turairwe kibikibi Huduma Center nyunda ciria mbucite ya kotini igoro gintu thaa 5 ndaiga pikipiki yakwa Huduma Center au parking yenu ya wele au ndatonya kotini ndatiga pikipiki parking ya Huduma Center ndathiria gintu ndaika 40 ngeca nio ndacire ndathira pikipiki yakwa etivo bakiuga bagucugia kuthingatia bikibiki enu kiri Huduma Center barerirwe CCTV cia Huduma Center itikuruta wira nwanga bakathi Nairobi twauma bo twathi kwa polisi twathitanga kwa polisi twacabo twerwa kibikibi twacurwe kwi CCTV cia
sisi kwa CCTV cia unduma tukuthi kwa CCTV unduma twelwa CCTV te kuruta wira no uria CCTV ngetho te kuruta wira atia twacoka twelwa server ite kuruta wira twelwa server Nairobi ile ngibota kuona unura ukire kibikibi no tukuria ka server igwikara Nairobi banda ithio iria kiumia giki ni ithiete jieri na igitarwa ni almost bikibiki 10 ithierete na ontoyo walio general ya bindire to identify uria turutagira wiro u aria wena kioski uria twendagia no atwari wagotonya kuona muntu ugicoka bikibiki ikuthie ndagika 10 wicoka bikibiki ikuthie nao eni routine icokete ya igi onto bameneretie anene na kuruta mbitoke ri utungata bonduma kubarutira mbicha cia CCTV kengo kumenyora araba ijire bikibiki yago lomba the necessary authority matutumire server tume mundu wa iria kibikibi kwa server echechuka tutibu tungithwa tuyo tujoto kwa paka kibikibi ma center tuthiete na kumini kotini kana kule balonji kana kunge ukiuma kibio kama chwa mbuko ekaga iromba ria kwa nyugure ni nkenda wakorwo no maombe gutuchekera tuone bikibiki yakwa na kivoto kia mau mange bikibiki cio ira ciuririte au maombe gutuchekera tuone wakorwo matituchekera muthenya wa munthi rukira ko ikiringa 5 twakwa turi au turute tubao tu na tumenye uria miakiro wakwa ni paturi acia twire bo tukurutha kana tuonere kana machine nu agikira ri na twikirire CCTV kana ire Nairobi enu kwirwa wakwa ni caka njekirite Nairobi tukamenya ru ningiromba muntu wonde anairwa kibikibi ya unduma ali mwikari wa tharakanithi kuma ro eumirie tume kibikibi onde namba iciega no kwa ni unduma tumithitange tulebe kibikibi nu ciondo cia naigwa kuringana na uspindi wa chuka por kuria ni ate bagwatite ripoti ya bikibiki imwe gake kuijoro bantu agu irani nu ya muthenya wa igoro na ibakuruthakira giuntu kibatiri gutigira bakugwata urara mijire. Ukweli ni kwamba ile ripoti niko naye ni ya pikipiki moja ambayo iliibiwa jana pale karibu na Huduma Center, mwenyewe akiwa amepaki hapo akaingia kotini mchana tu kama saa 5 kurudi akakuta hiyo pikipiki yake haiko mahali alikuwa amepaka. It is an isolated incident kwa sababu hatujakuwa na hizo cases na ni gumu sana kujua mwenye anachukua pikipiki kama hiyo kama ni mwenyewe ama si mwenyewe. Kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe Mbita murimi wa Mbogo. Manager wa isimbunge Ketianyais Alfred Mwirigikiranga na ritutembe twakira arwamiri bakithomo kuma Kigoma kuatanira ukiria mpumi cia skuru akere skuru Kigoma ndi secondary na menerete kutianira ko kithomo ni bamwe ba aciari na aritwa baingi bo bakitonya kirurimi na ngwingi mwanya mwanya na wote walikuwa wamefurahia sana kwa sababu ilikuwa ni siku ya kanisa. Wazazi shangilieni wanafunzi bana. Kirikia thoka kwena bie wa skuru ya Kigoma aratiaria monaturi ba skuru ebo rutote kresia agreement wege kithomo. Inkwenda boyo ke chukuru were enu tekwa de sponsor te madam principal nenya mwashimiwa ekoraya neo katutethetie muno ndenda boyo ke chukuru were enu na manto ya chukuru yonde nonto chukuru eno bichi na chukuru ena manager na chukuru ena committee manto ya chukuru yonde yara kwenda kumenya okaoria kioskine okaoria hotelina cha mandasi ngetirete thaya yingi nenya yingi warugorerwa twina askara na nya uniform akomya kuringa chaluti akuringira chaluti gukume awikie ke manager chukuru akweleze manto a chukuru nonto wererwa na araome wakachwa no kathukia kana kageto naibu tokuona kurio gatwikiretie. A person is so about information. Muntu kiaito maeto muntu nategaitwa ng'ombe ni muntu yaithira eri. Wazazi na administration mtusaidie wale wanafunzi ambao wako nyumbani ama wameenda kazi kabla ya kumaliza shule, tusaidie warudi shule. Infrastructure, tumejenga ofisi mpya ndio ile ambayo iko karibu na lango la shule, karibu na gate, na kujenga huko nataka niseme wazazi
support sana. Wakati ambapo ile hazina yetu tulikuwa tumeweka ilipoisha, mlikuja wengi wenu walitusaidia na kila mtu 1,000 na tulifurahi sana tukaweza kuimalizia. Alfred Murikirangora okoromerete mubungo shumbike teganisi chimpuro aburi menombete achiarie monana kumba kwithe gichumirio ikire kithomo kenda gutire ntura kumba kwithire gitana mbere gwithira igikura nkake ochiumia na kuthoma ndigirira chiombika kuma sukuru eno twarakie manto akiuma nyuma miaka 10 tukaria manto manene muno okulukira ndigirira chiumite sukuru na ikambwira na babo iko bweta lelo every year principal abutale lo mwaka twinana ba o mwaka twinana ba ndendo bwira bake osenche kiuma nonto tukwe moya kinyana babe to kona na ibumbira arito na kuomthe ndiraita uti mwana abati kwithe na mikandania kiriana ba uti mwana abati kwithe na kila kiriana ba mite yonthe tukona kiuma te ana ba into byo byonthe baikireniko apa baikireni kiongo kamikandania etiro achiari kakilake tiro achiari kametena miunda na mpembe bitiro achiari ana baba ritane ni boya pio be yaba thome tuchamana kiaboro Meru na Nairobi nau tweta tukabithia mantu tukone into tukaretera achiari muchiba karana bakanywa na kabopotiani kiranga wete abori ni chumeti kutira okirithire kithomo ndene shumbunge ketiganisti mbasarire itona wa mweshimwe kuma itena twerero mwana ndresku atena thina tukauria mwana ndresku ake awikwa Meru school kawa to ne alanje mwana ateo ware amana thatu primary pateo abare a 350 koku abake awitangari bakauma kiuma baitete kuthoma na arachogoria kaba wato ne alanje ngari utemi yako yo twira mwana ndresku atina thina non tunyai kwa Meru school no kathomera kuo ukona muchiari amwikake kiuma kwibwa kumenya kana utebwo kako amenete mwana wawe ana batiane babati utethwo bai na arabari aithira ikiuma atethirwo kuo aithira Meru school atethirwo kuo aithira TTI atethirwo kuo aithira university atethirwo kuo nau tiwe yo bagwana babonthe atiwanjire uturitana ana baba ndĩ school batina thina atia mutongoria ora na kumenya kwi mwana ari wana achegebia kuri oro akia sukuru ruyo na kumenya ndenda kwa mtu ake akuyetini akaria miaka 5 na Mbasari Sunday School atikwayana mtu ko bonja kana ha bukiria muthekirangana tumite ntumogiro ari mubunge wa shumbike chikanisti mwaka nongirili 17 mwaka nongirili 20 gichunge kabea orambira kwithira kirito etenene akaripatikanisti ni kuro mabari chirangwe no menye kwari na corona 2020 na thirikari yetu mambecha 2021 the same Mbasari cia miaka ile mutongoria urari kuno ichi na ikirie no ntuti ayanire kana ku ichi ayanire kwi Mbasari kabea ayanire 2020 na ichi nara ikirie tutosindana nowe muno no ntubwe turingira kure ibwa twichie na mbwe ngwe mpuru ne tumira bumuchokia na ngoye oburutira no ya tuma turaringe bwita atia kana miaka 5 ekinya buti mark miaka 5 ekinya tuka mark na turenda kumaki ngwe tutimaki ngono cia mbibyo cia kamakura sawa sawa kwenda uraku account yake keingirwa amenye batu tina ngwe na account ye mtu tutenda mpuru no tubabira account inekie twenda mpuru no tubotumira account ye CDF boya kana tibwo batu kana twira ira cia kuongo account ye kwa irari na million 20 hapana account yetu akunenkere CDF turutire ni ongo boya na twochokeria biu kana tibwo mbechi ira tunenkere ticho tukwenda ire ingitumira boya na family kubura kwenda watwira mantu yacio sawa sawa na romba muno jensi eta ire kaita kawe mianjensi kae kareti into bya thirikari biteka inyango imuinge eke akwata mwamba etetiethia ndenda kuagetha jensi kae ire kaita kabea thaibura ikagwanto bakenga twabwe baikwa kwawe na ba mutio na ba muinga kuburu kae na mbati jensi ya kaita kae na mtu atekuye into byanto mtu akareti into byanto boya pio no ntunjensi ete kwenda wikwa mwamba na mwire kwanja tha ya kuthwania kwe yamenya kaite ikathuki kwena jensi oke akuyangira ndina we mwamba tha yote tobora kana otobora watobora we mwamba ate tobora ende no message tukwenda omwira nkiripotera Meru TV kuma tiene bitanda msimuturia wa Thirinja na tukithirikire ndangilas mwembia mutongeria kuma Teresa Igoji West na tadirite kira Kadhuri Murungi arete kaunti ya Meru hari seneta
kuloki mutongerio na kuregenzi kutetheria Meru nikenda bakamenya burambe sasio tumirwani ngavana Kawira Mwangaza. Assembly cheto chumba kwirungamira na mbiru iwe nayo ndene ya Senate. Number 2 nundu ni atethia reforms jia majani na kawa thaiji niendelete gutethia antu betu banyambene na bill ya mila nikenda yumba kugia bei nikenda yumba kuona thoko, na hiyo ndio kazi anafanya kwa sasa. Ndenda kuga ta uria mutongerio mauga Senate itembesa jia roje, Senate itembesa jia barabara, Senate itembesa jia basari. Kathuri Murungi riria atumwa atumwa Canada ninawe ngugia senator muno ni kuleta mbesa mashinani aja Meru. Last year aletete 14 billion ndani ya Meru County aja Meru yetu 14 billion. Mwaka jojonge 14 billion. So Meru County nipokete 28 billion. Miaka hili antu betu akulu ni baritie ekulu baria nonga nthukeje gwitwa njenzi itutethie 28 billion ni mbiwonete ndene ya ntura yaku ni barabara igano kuona igita bwega ni ana bagana bakuthomithwa 28 billion tutitegeria ikara ikigura mandibuti na mirengeti na city na bendi cover, hiyo haitawezekana hapa Meru. So tumesema kama community no mwanka tuwe na set ya kumenya what is our money, all of the taxpayers money ningu ikaliko vivya na toka kadha assembly yetu ya Meru minority linda atongeretie mwenda ithire ule wali ngavana atiuga sore huyu ndiye huyu ameketi hapa leo. Assembly ni the itemized budget ya mwaka jojo akatueleza na tole community na kinya senator ni to support that initiative ni kenda or want yone 45 million at least mwaka jojo ethatu tuone tugutetheka na tugwita bwega ringaringirenia tongere bau betu karwe. So njenzi baba goria bioria kile National Assembly kile national issues bale kia nao bena me county bamberie kuria bioria 28 billion iko happy 14 billion iko happy, na hiyo ndio itatusaidia kwenda mbele. Ndienda kujukia kanya aka heshima nene sana na riboti yetu kinyithia muthia yonteto sieto nkatho simwanya kiriwa muleithia na kiribara bonde bombo kinyenithia nteto cia Meru TV ugoronga kwendera kaita katho ngikaujuri ni itharimo bia murungu mweninya ndisa wateri babu.